Iọkwe jān Mājro capital city, Marshall Islands. Ear itok juon kajjitōk im ej ba, wōn eo eḷap aṃ lōke im nōbar e ilo an Nitijeḷā? Im ebajet ko kwōj lōke im nōbar e? Uwaak eo ṇe ilo background ṇe, kwōj reiwaj im loe. Juon iaan ri-tōl ro rainin im ej jijet ilo Nitijeḷā, eḷap an armej kōnono kake im nōbar e. Kōnke eṇ ej kōnono ilo etaer, ej ainikier ilo Nitijeḷā. Ejjab ainikien wōt armej ro, armej in Naṃo, ak ej ainikien armej in Marshall Islands. Jān ajri eṇ edik ñan ḷaḷḷap eṇ im leḷḷap eṇ erūtto tata, ainikien Tony ej ainikier. Juon in ri-tōl kwōj ḷōmṇak ejjeḷọk an political party. Ebajet? Kōnke ej kajjitōkin party eo an. Im kwōjaje party ta eo an. Kōnke ej kajjitōkin party ko ilo an Nitijeḷā. Kajjitōkin speaker eo, kajjitōkin senator ro, member ro an committee ko. Ej kajjitōkin ri-jerbal in kien ro. Ilo etan wōn? Ilo etan concerned citizen an RMI. Ebajet? Kōnke ḷein ri-tōl in eḷap iọkwe ippān. Būruon armej in iọkwe, armej in tōl, armej in kea. Juon in eṃṃaan. Juon in eṃṃaan. Juon in eṃṃaan. Tony Isaiah, eḷap aō jān tōre kwaar jijet ñan rainin, ña ij nōbar eok, ejjañin jeṃḷọk. Anij en kōjeraaṃṃan eok im armej in Marshall Island.